Burung ini kelihatannya seperti patung, tapi sebenarnya predator mematikan. Namanya syubil. Paruhnya besar seperti sepatu dan tatapannya bikin banyak orang merinding. Syubil bisa diam tak bergerak selama berjam-jam, hanya untuk satu tujuan, menunggu mangsa lengah. Begitu ikan atau lungfish muncul ke permukaan, serak! Paruh raksasanya langsung menjepit dengan kekuatan brutal. Yang bikin makin aneh, burung ini hampir tidak bereaksi terhadap manusia. Mau dilihat, difoto, atau direkam, dia cuma menatap balik tanpa ekspresi. Banyak orang bilang, ini bukan burung, ini dinosaurus yang lupa punah.